ayude y hoy tenemos un video más. Bueno, hoy tenemos este Play 2. Lo compramos en una tienda. Por ahí les voy a dar el link de abajo. Y lo vamos a abrir. Las cabezas de la luz. Me encantan. No sé cómo. Perdón, ¿cómo se va a hacer? Algo play. No puedo. No sé por qué esto se mira como slime. ¿Te parece con el slime?